Хозяин, сиха 92-й, да, это шестой колонка, ограбление, сиха 92-й. Всё, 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 брат. Собаре, илла-билла ограбление еш хилча, 95-й хӀунда ца ду-кх? Да не, аргуни моторист хайсико, 95-й дуьйцу, троить до боху со машину. Алес машина мичахь тхо хаьттира сан. Ва сиха лели. Кхин моторист хӀунда ца вожу, са ваша? Да не, удобно ву сан, иза дуьхьал Ӏаш ву. Со мичахь шу, ила къасвен. Ва сиха лела боху со. Собаре, ма май шун телефон яц, бисмалла. Ама. Хай, дӀавон со. Сиха лела, ма май шун болт а ву, шун со беркате. Але мичахь боху беш, ила къасвен. Дика ду со, котмашук шу цел. Але, але, котмашук шу, дӀа ца ила со. Сиха лела боху со. Вала, лели, болт а ву шу, вала. Всё, болт беш ву. Куда через дорогу мебель чё? Але со мичахь боху беш, дӀа ца ила со. Ома ела, хӀусам нана хьаек. Бе. Али, ила я. Шу сампай ва, царна гергало тошчул, вел валар со. Сай туцхо муьлш бу, дӀаела хас, давай, ца вешу. Давай! Давай! Хьаело! Саваш, 95-я дата, шестой колонка. Троить дийрам дац? Войза хӀун со? Войзан. Кхечанхьа хӀунда ца вахара? Да не, шел ойла дика хета суна бензин. Сампай вара хӀун деш бу тӀаккха? Хьайн гӀуллакх доцург ца дуьйцу, хьадайта бензин.